Jenda kami bas pemerintahan Desa Durin Jangak, bage pe seluruh masyarakat Dusun 1, 2, 3 Desa Durin Jangak. Enda kami ngatakensa man kam, kerina keluarga besar Ginting mergana, turut berduka cita i bas kelawesen orang tua si kita kelengi. Enda jenari pe harapan kami man kam, keluarga besar Ginting mergana, lampas kam terapul i bas kelawesen orang tua si kita kelengi enda. Jage sada nari persada-sada arihndu, apai ka bagi kam abang kami Ginting mergana duana kam i Pulau Jawa. Enda tading me kari jenda turang kami Desi. Jadi sekali nari kataken kami i bas pemerintahan desa, turut berduka cita sedalam-dalamna i bas kelawesen bibi enda. Ertoto kita gelah lapang dalan bibi enda ndahi Dibata. Jadi, i bas pemerintahan desa nari, ntah lit denga ka kari masyarakat si nambahisa, bujur mejuah-juah kita kerina. Kataken man Tuhan, i bas pagi-pagi enda enggo iberekenNa man banta wari si mehuli, bereken Tuhan man banta kesempaten jumpa i bas jambur enda, amin pe iluh i bas mata. Kami ngerana i bas gelar anak kuta. E maka ndai enggo ngerana kepala desa, enda itambahi kami sitik nari, i bas gelar anak kuta, kami kerina ikut erceda ate, nakku. E maka ndai i jenda, kam anak-anak kaka enda persada-sada arihndu. Ula erkiteken lanai pagi lit orang tua i rumah, kam enggo lanai mejile komunikasindu. Sieteh kami selama enda sada arihndu kerina. E makana persada arihndu, gelahna banci kam sikeleng-kelengen. Ula pagi la teridah orang tuata enda lanai i rumah, nakku. Khususna man kam Ardi ras permenku Yuni. Nakku, kam anak sintua bas jabu kaka enda. Ya, terbeluh, nakku. Ula baba la beluh bi uda nindu rusur. Terbeluh, nakku, adi jadi anak sintua. Kam enggo ndai si ngerana i bas sirah lebe pe, kam jadi anak sintua i tengah-tengah jabu. Lit turangndu i jenda Desi, kuidah ndai tehndu ceda kal atena, nakku, e makana terbeluh, terbeluh erturang, terbeluh ersenina, sada arihndu. Gelahna pagi, amin la pe kam i jenda, bagi nina ndai kepala desa kam i Jakarta, turangna duana, ya. Kasih waktu, ban waktundu mulih ku kuta. Gelahna banci ulih-ulihindu turangndu i jenda. Alu bage, kami pe anak kuta kerina, keluarga kerina, turut kal berduka cita i bas kelawesen kaka enda. Jadi ula nari erkune-kune ukurndu. Ula erkiteken si e nge, perban bage nge, la lit. Ini adalah waktu yang tepat diberikan Tuhan. La lit waktu si la tepat, Dibata empuna kita. E makana Tuhan yang memberi, Tuhan yang meminta. Ula nari erkune-kune ukur, nakku, lawes orang tuata sehat kena kerina. Mejuah-juah kam, ersada arihndu sehat kerina ras kempu-kempu. Bagenda me ning kami i bas gelar anak kuta, bujur ras mejuah-juah. Tambahi kami i bas gelar anak kuta. Jadi, ning kami i bas gelar anak kuta, kami pe cukup kehilangan nge teman kami sada kuta kerna kelawesen orang tuanta Beru Tarigan. Asa pengidah kami, asa gegeh ras kengasupen mengupayakenndu kerna tambarken orang tuanta enda. Tapi i bas wari si dua berngi, ia enggo erpadan ras Dibata. Jadi bagi kata si arah lebe ndai, ning kami temanndu anak kuta, sada-sada arihndu, gelah min, aminna gia orang tuanta lanai rumah duana, tapi malem atena natap i bas tanah kemulian nari kerna persadan kena duana. Jadi, ning kami i bas gelar anak kuta, sekali nari Kami pe ikut nge kehilangan, ikut nge erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. Jadi ning kami, sehat-sehat kita kerina, itadingken orang tuanta enda. Bujur ras mejuah-juah. Dih. Pulungen si erceda ate, amin iluh i bas matanta pe kita tetap ngataken bujur man Tuhan, erkiteken i bas pengarak-ngarakna, enggo banci kita pulung i bas jambur enda, e mekap lako ngadep-ngadep. Jenajah senina kami, Nande Hardi beru Tarigan, si enggo leben ngadap ku Tuhan. Jadi jenda kami i bas Saitun nari ngataken maka tuhu-tuhu ikut kami erceda ate i bas kelawesen senina kami Nande Hardi beru Tarigan si enggo leben ngadap ku Tuhan. Jadi jenda ning kami man bandu anak kami si dilaki ras si diberu, bage pe ras permen kami kerina i bas menghadapi situasi si nihadapi kita paksa enda. Sabar-sabar kam kerina ya. Pindo gegeh man Tuhan, pindo pengapul man Tuhan, sebab pengapul si tuhu-tuhu e mekap rehna i bas Dibata nari. Jadi man bandu anak kami kerina, si dilaki, si diberu ras permen kami pe, tetaplah persada-sada arihndu kerina. Ya, tetap kam sikeleng-kelengen, gelahna ula teridah nandendu enggo ngadap ku Tuhan. Jadi bagenda me sitik kata pergegeh si ngasup kami merekensa man bandu keluarga Ginting mergana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Jam nangkih-nangkih matawari enda, tetap kita ngataken bujur man Dibata. I ja i bas wari si erbinai ras terus wari Rabu enggo ngadap mami i tengah-tengah jabu Ginting mergana ku Dibata. I ja bas wari si sendah erdalan peradatenna. Maka kami mewakili PJJ sektor Makedonia, ngatakensa man bandu keluarga Ginting mergana, bage pe Tarigan mergana, ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda. Janah ikataken kami man bandu, turang kami, adek kami, megegeh kam dekku, semangat kam, ula kam erleja-leja lalap dekku. Segelahna pe sehat kam. Inget aja kerina i bas mami enda menampakkan orang tua yang baik untuk kam. Janah pe enggo kang sikap dahinna me bage, kam pe kerina turang kami, agi kami enggo kang kam dat pendahin kerina. Jadi mami enda enggo dung dahinna i bas doni enda, enggo seh padanna dekku. Jadi ipindo kami man bandu, tetap Tuhanlah ban jadi sukuten i tengah-tengah jabundu kerina, makana pagi ersada arihndu kerina, aminna pe lanai rumah mami, la teridah mami lanai rumah. Aku pe labo beluh gedang nuriken kerna kata enda, i ja nde salah ras lepakna, ersentabi aku man banta kerina. Bujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen i bas iluh mata, bas mata, jenda kami ngerana tegun Moria, Makedonia, ngatakenca man bandu keluarga Ginting mergana, kami pe turut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta, senina kami, selaku Saitun enggo ka urak Moria kami. Jadi, ia enggo ngadap ku Tuhan. Tading kitalah, kamlah kerina, anak-anak kami Ginting mergana, kam Ardi, Aseng, kam i Jakarta, persada arihndu ras seninandu e, beluh-beluh kam nggeluh i jadah, gelah ola teridah kari nandaita lanai i rumah. Bage pe man anak kami Desi, i tading si jenda. Semua itu sudah tinggal kenangan, nakku. Kam tetap kuat, tetap kuat. Ingat semua pesan-pesan mamak kita. Kita hanya berharap kepada Tuhan, tapi keputusannya hanya Tuhan yang tahu. Bagi harapenta, ia enggo mulih rumah sakit, enggo bereken tambar, harap kita dia mulai-mulai pulih, sembuh. Tapi piga wari kemudian, berkat kam nina Dibata, berkat. Jadi aku pe ngenen kam kerina nakku si Jakarta, salut aku, megegeh kam kerina, sebabna bage beritana mamakndu sakit, mis kam reh ku jenda kerina. Idah kekelengenndu e nandangi nande enda. Jadi enda jadi semangat kang man bandu, gelahna ula pagi terlale-lale ukurndu rusur. Labo kurang kai pe kuban man nande ku e atendu, mulai kin marenda ia rusur ku Jakarta kerina muling bandu. Jadi enda enggo seh padanna, kam pe enggo dewasa kerina. Jadi i bas si enda ula kam lupa kuta Penungkiren, ntah lit pagi tenah, keluarga, kade-kade, reh kam, gelahna ula putus perkade-kadenta. Jadi si tuhuna kal, pindolah gegeh man Tuhan, gelah kam megegeh dingen pasu-pasu Tuhan i bas kerina pendahinndu. Bage pe mulih kam pagi ku Jakarta, sehat-sehat kam kerina i jah ras kempu-kempu. Bagem ning kami sitik i bas kata pergegeh man bandu keluarga Ginting mergana, i jenda lebih kurangna nakku, sentabi aku man banta kerina. Bujur. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja, i bas wari enda, enggo ka kita pulung kerina i tengah-tengah jambur ope udan enda, lako ndungi peradaten i bas kelawesen mami i tengah-tengah jabu. I jenda kami ngerana i bas tegun Mamre GBKP Runggun, ngatakenca man bandu keluarga Ginting mergana. Adi kerna kelawesen mami enda, ula nari tangisindu. Sebab uga maka bage ning kami, enggo me seh perjanjian mami enda ras Dibata ndube. Jadi, kita pe marenda tubuh erkelang-kelangken Dibata, mulih pe kita ku Dibata kang. Jadi, ning kami man bandu keluarga Ginting mergana, persada-sada arindu, terlebih-lebih man bandu impal kami, Ardi Ginting. Gundari kam enda bapa, kam kang enda nande. Lit turangndu sada si tading i bas kuta enda. Erpengarapen kami man bandu, amin gia kam pagi enggo mulih ku taneh Pulau Jawa. Ula kam pagi lupa, rusurlah kam komunikasi ras turangta si nguda enda. Gelahna alu bage, amin gia kari nande i tengah-tengah jabu lanai i rumah, tetap ia terhibur i bas kam nari. Jadi enda kata bas kami nari bas Mamre Runggun GBKP Penungkiren enda, persada-sada arindu, ula kena si rubat-rubat. Bagem bas kami nari, ntah ja gia nde salah lepakna kami erbelas, ersentabi kami man bandu kerina, bujur. Bujur man Tuhan, sebab banci ka kita pulung i bas jambur enda, lit i bas kejuah-juahen. I jenda kami arah runggun gereja GBKP Penungkiren ngatakenca turut erceda ate i bas kelawesen nande i tengah jabu. Ertoto kita segelahna pe nandeta enda enggo sikap inganna i Surga ras Dibata. Bage pe man kam kerina anak-anak i tengah jabu, bage pe keluarga kerina, tetap kam lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Lampas kam kerina terapul, janah pe persada-sada arihndu segelahna terjalin hubungan yang baik di antara keluarga semua. Jadi, sekali nari kami ngatakenca arah runggun gereja GBKP Penungkiren turut erceda ate i bas kelawesen nande i tengah jabu, sehat-sehat kam kerina. Jadi, kataku enda kata tambahen. Kami kerina Moria Runggun Penungkiren ikut erceda ate, enda iserahken kami sada karangan bunga man orang tua kami enda. Enda ialokenndu kari, ula nindu kari galang kitikna, meriah ukurlah kam kari ngalokenca. Bujur. Man bandu lebe Desi. Ya, ras Arya. Ya, adi banci idah kami kam je duana. Jadi, kami sebagai runggun GBKP Duri Semelang, terkhusus sektor Waluh, kami mindo maaf lebe eda, sebabna la kami reh erbinai ku jenda. Enda denga nge waktu kami reh ndahi kam ras pe orang tuanta si enggo berkat ngadap man Tuhan. Enda me kami sektor Waluh, sebagai Moria, Mamre, bage pe Serayan, Serahindu i bas sektor Waluh. Ngatakenca kami kerina ikut erceda ate i bas keberkaten nandeta beru Tarigan. Jadi ning kami i bas kami teman-temanndu sada PJJ bage pe runggun gereja ngatakenca man bandu, lampas kam terapul. Sehat kam. Adi idah kami ndai pe ngerana ndai bibikndu, kam telu sembuyak. Kam ngenca diberu sekalak, dua turangndu. Jadi ning kami, adi ning kami bas kelawesen nande enda, adi getem seh kal kadu getemna e. Selama enda pe ras nge kam tading i jenda. Sanga waktu PJJ pe pada rumahndu, iangkat min warina, la kami je banci reh nindu. Ya, angka kami, eda, e maka ning kami, man Arya pe bage nge. Ya, bersahabat yang kuat. Adina eda kami, idah kami pe waktu enda kurang nge kesehatenna. E banci kam sebagai bapa tengah-tengah jabu, ya, ning kami, enda me dahinndu paksa enda. Adina man nande enda ngerana kita ia lanai bo ka pe angkana. Saja ngenca ning kami, kam keluarga, berhubungan yang baik ras komunikasindu ras edandu turangndu, e nge maka banci kari kam terapul. E maka bagem ning kami bas paksa enda, lit deban kami, beras piher kami jemput-jemput, enda kari seh kari waktuna kari ibereken kami man bandu. Jadi, sada nari ning kami, katawari kam pagi mulih ku Duri Sembelang, je pagi terbagesen pagi kita ngerana guna pergegeh man bandu ibereken kami. E makana bicara lagi ikut me pendeta, bage pe runggun gereja, kami sebagai mewakili paksa enda. E maka Tuhan si masu-masu kam kerina, sehat mejuah-juah kam, gelah banci e pagi jadi sada keluarga kam teluna. E maka bagem ning kami bas paksa enda, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen iluh bas mata. Sentabi ning kami bas man banta kerina si pulung. I ja bas kesempaten enda kami enggo seh acara kami bas gelar anak kuta Duri Sembelang. Jadi bas kesempaten enda sentabi ning kami man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana, i ja bas pereh kami anak kuta Duri Sembelang, mungkin-mungkin langa bagi ukurta bagenda denga perpulung kami, harapen kami, i bas kerehen kami anak kuta Duri Sembelang bage pe runggun gereja, jadi tambah keriahen man bandu, tambah pergegeh man bandu kam kalimbubu kami kerina. Jadi maka ning kami bas kesempaten enda man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana, bage pe permen kami ras anak kami, harapen kami i ja bas kelawesen orang tuata, ertambah-tambah kinirsadanndu, ertambah-tambah silaturahmindu, ertambah-tambah kekelengenndu. Terlebih-lebih man bandu kam anak kami Arya, i ja bas orang tuata enggo lawes nakku, tambahi kekelenginndu nandangi keluarga. Tetap kinirsadan. Sebab kai pe ningen e getem pe pusuhta e, enggo tentu keluarga Ginting enda si paling getem. Maka kam nge anak kami jadi penghibur tengah-tengah jabu, jadi si keleng-kelengen kam. E me harapen kami bas gelar anak kuta Duri Sembelang. Maka man bandu kam kerina keluarga Ginting mergana, Harapen kami, sehat mejuah-juah kam, lampas kam gegeh, lampas kam terapul. Em harapen kami bas gelar anak kuta Dusun Sembelang, i ja lebih kurangna kerehen kami bas gelar anak kuta, ngarap kal kami ola tama sangkut ukurndu, saja ngenca tama keriahen man bandu, jadi sada pergegeh man bandu kam kalimbubu kami Ginting mergana. Bage ngenca ngasup kami ngataken kata bas kesempaten enda, maka ning kami, bagenda me kata si genduari enda, Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Bujur melala ningku man bandu anak kuta, bage pe runggun Moria Penungkiren, ras runggun Durin Sembelang, ras anak kuta kerina. Bujur. Aduh, kam si salamen, kundul ka kam ku emakndu gelahna bas ciger warina kari radu ras kita kari man bas dapur enda. Tuhan si ngaturkenca, labo tersipati. Ia si mada kuasa. Ban Ia, man banta anak beru, si baba ku jenda perbekalenta. Tuhan Dibata, i ja kita erceda ate enda pe iberekenNa denga gegeh ras kesehaten man banta. Jenda aku mewakili ngerana Kemuning Medan Dua. Iarapken kami i bas kerehen kami enda, man kam kerina keluarga Ginting mergana, megegeh ras lampas kam kerina terhibur. I ja i bas kelawesen bibi enda, ersadalah kerina arihndu, gelah bibi pe malem pusuhna. Aku pe labo beluh gedang ngerana, nterem kami jenda si pulung, peganci-ganci kami ngerana. Bujur. Bas kami lebe Medan Dua nari, terutama man teman kami, Desi Beru Ginting, semangat kam, Dek, tetap hidup itu tetap berjalan, ula sedih, gelah seh pe bas kantor, main-main ka kita sebagai biasana. Terus bage ka pe bos kami, area bos Henry sama SPP dari Kemuning, tetap semangat, Bos, hidup tetap berjalan. Bagenca kurang lebihna ngerana. Apa itu nama hija? Kataken man Tuhan Dibata, sebab ibere denga kita kesempaten i bas acara terakhir orang tuata nggelari utang adat ngadap man Dibata. Kami jenda teman-teman Kak Desi i bas kantor cabang Kemuning Medan Dua nari turut berduka cita i bas kelawesen orang tuata enda turang, bage pe keluarga besar Ginting mergana, lampas kam terapul kerina, gelah perdalanen orang tuata enda ku surga mehuli ras pe mejile ndapeti Tuhanna. Jenda gelarna kita jelma biasa adi tadingken ningen orang tuanta tuhu langa bo siakap terterimata. Tapi kami yakin dan percaya, adi erpengendes kita man Dibata, kerina banci silalui. Kami pe mengharapken man turang kami Desi Beru Ginting, gelah lampas terapul turang, gelah mis kam erdahin, gelah mis kam terhibur, gelah ulanai inget-ingetndu kari orang tuata enda. Kami pe la gedang beluh ngerana, gelah tambahi teman kami si deban, si mbarem, bujur. Kita tetap ngataken bujur man Dibata, amin pe iluh i bas mata, paksa sat gundari. Jadi enggo bereken Dibata man banta wari si mehuli, amin gia bagi kata kami ndai, kita i bas kegogon. Pertama-tama lebe kami, keluarga besar Kemuning Group se-Indonesia, ngucapken ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Jadi terkhusus man kam Henry ras Ardi, idahndu teman-temanndu si bas paksat gundari enda. Mungkin la nterem, tapi kerina Kemuning erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Jadi, Mungkin i bas Pak Sasat gundari, i bas kita nterem denga pulung, mungkin langa atendu megogo. Tapi dua wari, telu wari, tari ku pudi, enda kari maka enggo tehndu. Tapi, ya, enda kerina harus sidalani. Harus sidalani. Kita enda pe pagi, sidalani kang si bagenda. Jadi, bas wari si sendah, megegeh kam. Kerina si bas gedung enda, rikut erceda ate, labo kam ngenca merasa kebenen keluarga. Kami pe kerina-kerina ikut, ya. Jadi, sekali nari, man kam, teman kami, Henry ras Ardi, megegeh kam, persada arihndu, sebabna ku depan ia lit denga si man perjuangenken. Melala denga si man perjuangenken, ula kari perban orang tuata lanai je, kam lanai siangkan. Adi banci, ya, uga kin selama enda, bagailah tetap terus erkaka, eragi. Gelah ula pagi teridah nandeta lanai rumah. Jadi, toto kami teman-temanndu, megegeh kam sada jabu, ibereken Dibata pengapul si tuhu-tuhu. Jadi, sekali nari ning kami, kami kerina teman-temanndu, Kemuning, seluruh Indonesia, bage pe manajemen, mengucapken turut erceda ate. Enda me kata si banci ipeseh kami bas kesempatan enda, bujur. Si erceda ate, perpulungen si nikelengi Tuhan. Payo sikatakenndu bahwa memang iluh bas mata i bas wari enda, tapi kami sedikit terapul kami. Perban kam kerina teman-teman kami i bas Kemuning Group nari. Piga-piga kami ndai reh Jakarta nari, ras teman-teman kerina i Medan. Enggo kam nempatken waktundu untuk mereken pengapul ras penghormaten man orang tuanta. Tentu enda man Pak Amos Tarigan, mewakili manajemen Kemuning Group, ras Andika Barus, mewakili manajemen Kemuning Group i Jakarta nari, bage pe seluruh kepala cabang si lit i Medan, bage pe area manager si enggo mewakili, tentu kami ngucapken mbue terima kasih man bandu kerina, teman-teman kami kerina Kemuning Group. Tentu i bas kehadirenndu, i bas acara orang tua kami enda, kami banci terapul. Man agiku duana, tentu perjuangenndu uga ngarak-ngarak nandeta enda, bage pe ras turang. Idah kami uga kinikelengenndu enggo cidahkenndu man nandeta enda. Tapi keleng pe ateta, tentu Dibata ase ngenca taktakna ras nandeta enda. Jadi, berharap kal kami, aku abangndu, bage pe kami kerina Kemuning Group nari, maka sedih, tentu sedih kita secara manusia. Kami pe kerina sedih i bas kelawesen nandenta. Tapi uga nina ndai teman-temanta i bas Kemuning Group nari, masih ada kehidupan yang akan kita jalani. Jadi, nande enda enggo seh tegunna, tentu selamat jalan nande, seh kam Dibata nandeku si melias. Aku nande enda dekat kal aku ras ia. I ja pe aku asal mulih aku ku Sumatera, pasti nande enda reh ngerana-ngerana ras aku. Jadi, sedih tuhu siakap turang. Sedak nge siakap seninangku. Saja enggo bage padan nandeta enda iban Dibata, tentu maka pesikap Dibata inganna, ikhlasken, sitotoken ia, mudah-mudahen jalanna pinter ku surga. Sada nari, kai si contoh-contohken nandeta enda, tentu enda harus terus siperjuangken. Maka malem ate bapanta ras nandenta i taneh kemulihen nari, erninna, ernin kita anak-anakna banci ersada arihta, malir kerina pencarinta, bage pe kempu-kempuna banci pagi seh kerina sekolahna. Jadi, e tugas orang tua si estafetkenna ku man banta, maka tetap kita berjuang. Secara manusia memang kita sedih i bas wari enda. Tapi siterusken perjuangan orang tuanta enda, maka banci kita mehaga. Enda i bas aku sekali nari man kam kerina, teman-teman kami Kemuning Group. Nah, perban wari enda pe wari erdahin, tentu hanya beberapa orang yang mewakili, ena ola nindu mbue teremna kita pulung, tapi seluruh keluarga besar Kemuning Group turut berduka cita i bas kelawesen nandeta, janah ula kita lupa ertoto kerina, maka sitotoken orang tuanta enda, maka banci ipesikap Dibata inganna i sorga. Bujur, tambahindu. Bujur nin kami man kam kerina teman-teman si bas Kemuning Group nari, bage pe man Pak Boy, Kacap Medan Dua, bage pe man Pak Amos, RM 3, bage pe man Pak Andika, bagian legal bas Kemuning nari. Aku labo beluh sada ngerana, bujur. Bujur ningku man Kemuning Group seluruh Indonesia yang turut berduka cita i bas kelawesen nande kami, bage pe perwakilen manajemen pusat, Pak Amos beserta Andika, bujur melala enggo isempatkenndu hadir i bas wari enda, bage pe keseluruhen karyawan dan karyawati Kemuning Cabang Medan Dua. Bujur melala Boy bas kehadiren kena mulai berngi nderbih seh asa gundari. Sekalak-sekalak labo aku beluh mbelaskenca, bujur melala ningku man bandu kerina ya, karyawan Cabang Medan Dua, bujur melala. Cege man me kita kari lebe maka iterusken ka kegiatenta bah cabang, Boy. Ya, kam kerina Ginting mergana, cukup sembahndu saja kalimbubuta. Bas acarana kari kam sisalamen. Ya, berkat kam anjar-anjar. Radu-radu tampak kam karina. Kalimbubu kami si empat marga, puang si lima merga. I ja i bas kata tenang. Nande beru Tarigan tenahna la erpudun. Berkat me ia sekalenda ndalani dalan si mbelin. Rikutken kata tenahna kita la ndeker alo-aloe. Ersura-sura kami anak berundu, anak beru Minterindu. Nehken kata tenah si nitenahken nande beru Tarigan. I ja ndube tupung maring-maring galah daging ibabana. Ituriken ndube kata pusuhna nandangi kami anak si dilaki si diberu. Anakku, kune berkat pagi aku njumpai perpadanenku. Pulung me pagi kalimbubunta Tarigan tua mergana. Rikutken puang kalimbubunta Sinukaban mergana. Isehken kena pagi kerna peradatenku. Gelah kula pagi ermorah-morah kalimbubunta rikut puangta. I bas aku berkat anakku nadingken kam karina, nina nande beru Tarigan e. Maka ikirah-kireken kami me enda kata tenahna ndai. Enda me bekasna ertenun, bekasna erpelabuh. Tangkel dunutna ndube la merambus rambune, la merigat tepine. Rikut bahan kami kerna batu si malemna, si tergelar ndube pulung kapias si liang barat. Meringkap ndube la erbau kalimbubu, kerina jelma erlumba ndube ngayakisa. Bage Tarigan tua mergana. Iseh Sehken kami gia kari kata tenah dirindu e. Labo enda ngataken kesirangen kalimbubu. Tapi kai nina pengarapen nande beru Tarigan e. Berkat aku turang nande iadangku permen bibina. I bas aku berkat e kune pagi atendu metedeh nandangi aku. Terilo pe kam pepagi Tarigan mergana. Ula kal pagi sempat ilohndu e mambur ku taneh. Gelah juah-juahen pagi karina Ginting mergana kutadingken. Ia me pagi ngelembasi salembas ku ndube. Bage nina nande beru Tarigan e. La ketadingen pe nandangi kam puang kami Sinukaban mergana. Isehken kami kari morah-morah e puang kami. Labo kata uis enda morah-morah si tuhuna. Erdandanken terem kal si beru Ginting. Jadi kampil perlebe-lebendu kam puang kalimbubu kami. La ketadingen iperatah-ratahi kami kerna bulung si enggo melus. Kerna bapa tengah-tengah jabu kami, Bapa Ginting mergana ndube. Tampak pulung me kam karina kalimbubu kami Sitepu mergana. Rikutken puang kalimbubu kami Kersang mergana. I bas wari sekalenda kalimbubu puang kami. Ikirah-kireken kami me enda kerna bulang-bulang bapa kami ndube. Endam tanda-tandana Sitepu mergana. Amin gia lanai rumah Bapa Ginting mergana ndai. La kami ngasup sirang ras kam kalimbubu. La kami ngasup sirang ras kam puang kami Gersang mergana. Maka i bas wari sekalenda isehken kami me enda kerna maneh-maneh rikut morah-morah Bapa Ginting mergana ndube ku tengah jabundu karinana. Erdandanken nande beru Tarigan me enda si mbabai dalan. Erpenungkunen kami Tarigan mergana. Kerna kata tenah dirindu beru Tarigan e, ma enggo me banci ampeken kami ku barandu e. Adi enggo nindu kalimbubu kami, apai kam si ngelandeken uis nandangi kalimbubunta Tarigan mergana? Asakndu dage ku jabu kalimbubunta, sehken kata tenah si nitenahken nande beru Tarigan e. Gelah i ja pagi metedeh pusuh Tarigan mergana, nandangi si biak erturang si biak erbibi. Ula pagi sempat iloh Tarigan mergana mambur ku taneh, maka juah-juahen pagi karina Ginting mergana. Sambar gancih nande beru Tarigan, si ngulih-ngulihi kalimbubunta Tarigan mergana. Maka i bas enggo sehna tengah-tengah jabu kalimbubu Tarigan mergana. Kerna kata tenah nande beru Tarigan e, erpenungkunen kami, puang kami, Sinukaban mergana. Kerna morah-morah e, ma enggo me banci ampeken kami ku barandu e. Uga nindu kam Sinukaban? Enggo banci, Pa? Maka nasakndu dage ku jabu puang kalimbubunta Sinukaban mergana. Sehken kata tenahen nande beru Tarigan si bebere kaban e. Gelah ula pagi ermorak-morak Sinukaban mergana. Ersada odak sada ole kam pagi karina. Jadi perlebe-lebe nggeluh kampil, perlebe-lebe puang kalimbubu. Subuk kam Ginting mergana ras beru Ginting. I bas peratah-ratahi bulung si enggo melus e, erpenungkunen kami Sitepu mergana, kerna bulang-bulang bapa kami ndube, ma enggo me banci peseh kami kalimbubu. Enda dage ialoken Sitepu mergana. Nginget-ngingeti bapa Ginting mergana ndube, lanai gia ia i rumah, nterem kami gancih sambar, na tading kena tading i rumah. La ketadingen kam puang kalimbubu kami Gersang mergana. I bas morah-morah bapa kami ndube, enda aloken puang kalimbubu kami. Maka ula pagi erbuang lepas keleng atendu, nandangi kami anak beru minterindu Ginting mergana. Bagem nande beru Tarigan, kata tenahenndu ndai, enggo sehken kami nande man kalimbubu puangta, maka malem ate tendindu berkah, malem pagi pusuh kami tadingkenndu karina tading i rumah. Yes. Ia, bage-bage kalimbubu puang kami, i ja bas kata tenah amanah turangku kami, ome kuakap sangket ku tengah-tengah jabundu kam kerina. Maka ning kami ras kalimbubu kami Ginting mergana. Kalimbubu puang kami, i bas kami nehken kerna kata tenah amanah nande kami beru Tarigan. Erpengejapen kami, melala nge enda kekurangen kami. Maka i bas kekurangen kami, bage kuakap petenteng-tentengndu, pepayo-payondu bas pusuhndu. Gelah lebe bage, metunggung kami kerina, kami anak berundu, bagenda ning kami, ja lebih kurangna. Ula me tama-tama seh ukurndu kerinana. Jenari gendang enda gendang peradaten, labo kerna gendang siasaken. Makana bas enggo sangketna kerna tenah amanah turangku kami. Maka ning kami persada-sada kari ndekta si begiken kari buku gendang, si dabuh kari i bas bukuna. Hea man bandu kam si erjabaten, salihkenndu gendangndu bukuindu. Dabuh. Ya, ai man bandu kam kerina kalimbubu kami ras puang, enggo banci kam kundul ku tengah-tengah jabundu. Ya, kerna tudung-tudung nande kami, Bang, Pal, Mama, Mami, nina turangku, mela lit kandu rigatna. Kibakken, nangkih kam, nangkih. Kibakken bage. Ngalaken ku jena. Gua kerna kakndu. Mengelo lit rigatna, me mejile kakndu ma. Kerna batu si malem-malemna 656. Kerna si e, gua kakndu. Aku begina pe. Bage bas kami Tarigan mergana, nterem kami. Jadi mindo kurang kami, tambah. Tambahi kami 10.000, jadi jumlahna 666. E pe ban kami kalimbubundu Tarigan mergana, nterem denga ka, kurang denga kang. Kurang belin. Me sekolah denga kam? Sada, dua, telu, empat, lima. Enda kam erbagi uang sekolahndu, bas kami nari mamandu bolangndu Tarigan mergana. Sutusindu sekolah. Enda uis bulang-bulang mama tua. 656. Bulang-bulangna. Uga nindu, mama tua. Enda tambahna. Seh pagi sura-surana, adi reh pagi ku tengah-tengah jabundu, ai talang abahndu pintun, ola keri sangkut ukur anak berundu e. Legi pagi beru Sitepu nindu. Kelian Ginting marganya semua ini kan? Iya kan? Tahu kan margandu Ginting? Kalau udah mau berumah tangga nanti, kalau udah besar kelian, beru Sitepu cari aku ya. Biar jangan hilang kami nanti di rumah tangga kelian. Beru Sitepu e pagi darami. E pagi ongkosndu, tukur pagi buku, rajin kena sekolah, adi Morah-morah, buena 456 ma. Sada uis kapal. Kerna pedah-pedah beru Tarigan impalndu, pedalan kami man bandu uis kapal ma. Alokenndu ma. Ia, matana mata duit 456. Kami Kaban mergana, adi mata duit nindu, e mbue pe kurang, sitik pe bias. Maksud kami, labo mata duit kal sura-sura kami, tapi si galangna eng sura-sura kami. Bulang e. Kami sekolah denga ini bulang nindu. Oh, ai. Ia. Ia, ai salami bulang ndai kerina puya. Morah-morah. Ia, ai. Enggo me enda gelarna dahndu Peratahi Bulung si enggo melus. Sebab dahndu piga-piga tahun si enggo lewat enda gelarna lawes beberendu ndai, kempundu ndai nadingken kita. Mejile, la lit rigatna. Jenari ikut ras batu si malem-malemna, I pedalan Ginting mergana ras anak beruna, buena. Iga kena enda? Kok di mejile ban serang kirasa. Sontor-sontor minta bajing. Meter. Sada, dua, telu, empat. Lit buena 466. Uga nge enda nindu kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Oh, 456, payo. Beru Ginting. Reh nina kalimbubu kami Tarigan mergana, tatapndulah perterem kami nina. Oh, gelah tambah pagi rejeki Ginting mergana jenda nari ku pudi tambahina. Amin bage adi kerna mata duit, guro-guro mata kal kak ngenca enda nina. Saja ma banci nge tandai kami anak beru menteri kami ndai, si tadingkenna nina. Mare, nako, mare. Ginting mergana ndai denga kerina ya. Bagenda kempu, gelah supaya kam kenal kami nini bulangndu, Kuala Lagi Namori. Jadi harapan kami, rajin-rajin kalian sekolah supaya apa yang kalian cita-citakan nanti diridhoi Tuhan. Ini ongkos kalian untuk belajar. Iya. Ini bolang ini ya. Bolang, bolang.